Transmisión interrumpida a petición del gobierno de Japón. Un mensaje de suma importancia será emitido en estos momentos. Por favor mantenga la calma. Por favor mantenga la calma. Por favor preste máxima atención. Atención, boletín de emergencia, boletín de emergencia, no apague su dispositivo. Sistema de alerta de emergencia de Japón activada. Esto no es un simulacro, esto no es un simulacro, este es un mensaje del gobierno de Japón para todos sus habitantes. Por favor preste atención al siguiente comunicado. Aproximadamente a las 21:39 p.m., una entidad no identificada irrumpió en el programa de televisión Tagayake Nihon no Oshi, en pleno centro de entretenimiento Shibuya Mediadome, Tokio. La entidad causó múltiples muertes en menos de 2 minutos. Las cámaras continuaron transmitiendo el ataque en tiempo real antes de ser interrumpidas por interferencias. Tras el análisis preliminar, las fuerzas de autodefensa y el Ministerio de Asuntos Sobrenaturales han confirmado lo que por siglos fue negado, la existencia de seres conocidos como onis o demonios. Estos seres poseen habilidades físicas y regenerativas sobrehumanas, e ignoran completamente las armas convencionales. Protocolo ubuyashiki, activado por orden directa del Consejo de Seguridad Nacional. El nuevo protocolo ubuyashiki ha sido activado. Se recomienda hacer lo siguiente para su mayor seguridad y la de sus familiares y seres queridos. Permanezca en interiores. Cierre puertas y ventanas con seguridad. No salga a la calle entre las 6 horas p.m. y las 6 horas a.m. Evite ingresar a zonas poco iluminadas. Los demonios se fortalecen en la oscuridad. Si escucha golpes en la puerta durante la noche y no espera visitas, no habrá bajo ninguna circunstancia. Esta alerta continuará activa hasta nuevo aviso. Las autoridades están trabajando junto con una fuerza operativa encubierta conocida como los Pilares, expertos en el combate contra estas entidades. Para información adicional, sintonice las frecuencias de emergencia o espere la próxima transmisión. El alumno no los encuentre solos. Fin del comunicado.